le vivier pour les vifs, premier vivier, remplissage automatique. Vivier pour les prises, 90, remplissage automatique. Un coffre avant pour la batterie et rangement. Le grand coffre à canne qui fait 3 mètres de long. Le petit coffre boîte à gants étanche. Grand coffre arrière avec la nourrice et la batterie.